Ministériu Edukasaun sei haree didi'ak karta husi padre madre ne'ebé mak haruka mai ministériu molok responde. Ministra Edukasaun Dulcia de Jesus ba jornalista sira, tersa-feira, loron 17 fulan Setembru tinan 2024, iha Eskola Café Taibesi, Dili. Karta husi padre madre ne'e liga ho teste ba profesores sira ne'ebé ikus mai koloka fali profesores sira ne'ebé antes ne'e hanorin iha eskola katólika ba fali eskola públiku. Nune'e padre madre sira husi eskola katólika haruka karta ba Ministra Edukasaun, tanba sira la konkorda ho desizaun husi Ministériu Edukasaun nian ne'e. No Ministériu Edukasaun sei haree didi'ak karta ne'ebé mak padre madre sira haruka ba ministériu ne'e molok responde, tanba Ministériu Edukasaun loke bolsa kandidatu profesores ne'e bazeia ba kuadru pesoál. Sin, ne'e ami hatene ona i padres i madres sira dintu eskola katólika sira haruka ona karta mai Ministériu Edukasaun, i ami sei haree fila fali númerus hotu kedas, i Ministériu Edukasaun sei responde ba situasaun ne'e ho di'ak, atu la mós prejudika eskolas katólikas sira. Tanba istória hatuur tiha ona katak edukasaun iha Timor-Leste, sé maka sai ema ne'ebé mak importante edukasaun Timor-Leste, desde Timor-Leste, desde uluk to'o agora, Igreja Katólika kontribui aas tebes, boot tebes, iha sura labele. Tanba nune'e, la iha intensaun ida mós atu halo situasaun ida-ne'e, maibé kuandu ita loke teste, teste ne'e nakloke ba timoroan tomak. Ita la hatete dehan katak tanba ó hanorin eskola katólika, ó labele tuir teste. Maibé atu hatete dehan katak teste ne'e ita halo bazeia ba staffing profile ka kuadru pesoál ne'ebé mak ita halo ba eskolas públikas. Dala ida tan, ha'u hakarak hatete katak teste ne'e, bolsa de kandidatus profesores loke bazeia ba kuadru pesoál ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo ba eskolas públikas. Ha'u hanoin hela i ha'u diskusaun ho amu balu, karik iha futuru Ministériu Edukasaun hamutuk ho Conectiv halo fila fali kuadru pesoál ida ba eskolas katólika, atu nune'e ita bele hatene katak eskolas katólika presiza tan profesores sira. Tanba ida-ne'e mós responsabilidade governu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.